Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Óti gua Kishingor buijjé wa, feluwar, feluwar, Kishing kereng diya. E Kishingore zai Moge eti feluwar ibati ze gukar Kuladengor hál asé ya, Coktor Kuladengor hári. Ibar agar mazé ekkán feluwa asé de, uá feluwar mazé zaiyóre Mog bagi eriyo dohól gorí félaiye hoddé diya. Toi óti Kishing buijjé ibar video yián beci lamba yó. Age fúinni de tui no fúniya. Toi íte hoódde, tuáñra ze uggúa Mog raza buli hoór, ibare Bullu Piya buli hoó, ibare Rakkossa buli hoó. Ar tuáñrar Mogor zormo hoóde thík nái. Oinno oinno zat asé de, zate kine hoóde bafor utti mimir assa. Tuáñra ze uggúa Mog asé de, Mog íba hoóde baf loi ma loi sir ói zaile fuaye hoóde mar fúañti za. Hoóde tuáñra kuñuror loi bicí bonos. Tuáñrar Mogor dormo íba hoóde, Mogor zat íba hoóde kuñuror loi bicí bone. Kuñuror dóilla mar mikká zat íba. Kiyólla kutti kuñure zonom loiye, hon kuttati loiye, baf to nái. Mane ki Mog hoóde íbattú dec nái. E baf sára, miras sára Mog koum to. Baf nái, dec nái de ótolla, tui utor zagaye dohól goros, itor zagaye dohól goros. Kuñuror loi tuáñrar Mog loi bicí bonos, eén hoddúa. Te ere sañdá biyák gorí deháiye hoddé egin, Moge sañdá biyák goijjé no. Kishing ókkole sañdá biyák goijjé hoddé, añára ere Mog bagi no sai, eén hoiyóre. Toi egin duniyare deháiye de, tuáñra Rohingya Mogor zaga no, yián añára Kishingor zaga, eén hoi, añárar Kishing koume sañdá biyák gorí deháiye de, egin tuáñrare ahol diyé de, eén hoddúa. Añárar Mog hoddé íba loi, rakkain tále hoddé Mog giyánir fua hoddúa. Tuáñra loi kuñuror loi bicí bonos. Tuáñra zat íba kuñuror zator dóilla. Mar mikkátte miras sos, mar mikká, miras faiyo sanguri kuñuror, tuáñrar Mogor zat íba kuñuror zat. E kuñuror dormor dóilla. Utor zagat zai dohól goittó sos, itor zagaye dohól goittó sos, utor zagaye añár zaga hoi dohól goittó sos. Eén tuáñrar hondinna zaga accíl, tuáñrar hondinna raza accíl, honó thaimot rakkain nainga buli hoi endilla to no accíl, honó badair mazé, honó dormor mazé endilla tuáñrar Mogor history nái, Mogor dec buli hoi, honó ekkán decor mazé endilla Mog buli hoi sabut uddó nái de, goinla koum, kutta kuñuror koumor dóilla. Hoi ere añára Rohingya Thairengsa buli hoi ere uggúa hoddé moijjé íte. Rohingya Thairengsa, Rohingya hoóde haré, ar Bangali hoóde haré, Bangili hoóde haré, Koddúkola hoóde haré, yián aññí buzái dibálla aiccí de, añárar Palir hotá. Mogor uggúa ze uggúa Pali fonná asé yá. E Pali fonná loi yó Rohingyar hotá loi bone. Mohor Bangladecottí Bangili hoóde ítarar galor zoban loi ítarar 1 theka, 2 theka, 3 theka, 5 theka hoóde gin loi. Añárar Arkanor ek, dui, tin, sair, fañs hoóde endilla hotá gin loi yó. Rohingya hoóde honnúa íba sinno dibálla aiccí de. Tonsiya 1822 or mazé, tin or mazé, sair or mazé. Ei ya ho bosór óiye? 202 bosór, 3 bosór óiye hotá gin agor hotá hoóde. 100 bosór, 200 bosór, 202 bosóror agor hotá hoóde gin. Engerazor thaimor mazé Indiyattu húdugga ekule faldaiyóre, ekule Arkanor mazé aái bosobas goijjé, hoóde añára Rohingyare. Óde óde egin Arkanor mazé bosobas goijjé nohór. Óde óde moijjé íte hoóde ki 100 200 bosóror age, 202 bosóror age Indiyattu húdugga koum goli accíl, ítarare ítara Rohingya buli hoi dhakito. Ehón hoódde moijjé yó de. Buijjó né? Toi ar ek, dui, tin hoóde hotá íba loi, guru hoóde, gari hoóde, egin loi, Pali hotá loi, ítarar uggúa Mogor Bormar Pali fonná ze uggúa Bormar Nepali asé, e Pali Bormar fonnái báloiyo bone hotá loi, Razuan loi, Ruáingga hotá loi hoódde. Toi zegíne osóli hók faibó de asé Arkanot, éginoré hók di Bormar zulúmor, Bormar sorkaror zulúmor nisottí nelibállai zene hók faibar asé, ítararé hók don sá hoódde. Íte honó hámaha di faribó endilla honó hotá noó. Íte goóde Bormar fonná elóm tolóm túra foijjé óibo. Ítar báfati zendilla aiyér endilla hoódde. Buijjó né? Bormar Pali fonnar mazé dua asé de, éginor studio ókkol hoódde. 200 bosóror, 202 bosór, 3 bosóror agor hotá. Toi Bangladecótti góli aiccé de, éginoré Kuddú Kola buli hoó, Mok hotá di bóle. E Kudu gat far óiya sur gorí aiccé de nisottí éginoré Kuddú Kola Bangli hoóde, Bangladecótti aiccé de éginoré. Osóli nosóli hoóde, Ruáingga hoóde, éginoré Indiattí aiccé de ítara. Ar Bangladecótti e kulot góli aiccé de, égine honó ek, dui, tin e hoi no gone. Ótolla Ruáingga zatiré Bangladecót giyó, zeré giyó, giyó, nizor fuain aindóre Bangla hotá hoibálla kucíc no goijjó. Ze ze decót giyó, e decót nizor Ruáinggar zoban foórai no félaiyó. Tuáñra mori zaigói, añára mori zaigói, añárar fuain aindóre Bormar hotá, garíre ki hoó, gururé ki hoó, sanoré ki hoó, beloré ki hoó, egin fusár goríbo. Ere zodi ibá hotá fañsta, sóta ba atta ma marile, Bangla hotá hoilé decítta buli hoi no gosíbo. Zodi ek, dui, tin hoi Ruáinggar osóli Arkanor zobinot bácinda fúdugguá accíle, Ruáingga tháiren sá, éginoré decítta buli hoi mani lon sá, en hoi arek goróddo. Bomu, Onji, Tongkuya, 1090, 42-or mazé, 40, 1400 zagar mazé hotá hoiyóre leikké de asé, Ruáingga hoóde en tháiren sá, añár decítta, añár zobinor, Arkanor zobinor bácinda, Arkanor zobinor hókdar en hoi leikké de tháiren sá hoi decítta koum en hoi leikké de zaga asé. E ar Ruáingga hotá íba loi Bormar eggúa, ze eggúa Bormar decór Pali fonná hoór, Pali Bormar Buddhisor fata asé, éginor mazé yó Ruáingga hotá íba leká asé. Toi Ruáinggar hotá íba loi Bormar hotá loiyó bone, Pali fonná loiyó bone. Éginoré decítta mani loibálla aros goródde. Bangladecítta hotá loiyó, Arkanor Ruáinggar hotá loiyó forók, hoóde koumó forók, decó forók, manúicó forók. Ótolla añára ítararé zulúm gorí Bangladecót duñra dilé yó Bangladecór maincór loi no bone ítarar hotá loi. Ótolla Ruáingga bái boinoré añáttu hoitó mone hoódde, nizor zatiré, nizor Ruáingga hotá foórai no félaiyó, nizor fuaindóre. Nizor Arkanor zobinot hoitá de hotá, Ruáingga hotá íba nizor fuaindóre thérin diyó. Tóile ek decór koum ar decót háñcor mazé zindigi bosór táki no fare, hámaha nizor decót nizottú zagói foribó eddin. Toi ere sisiri goríbo, zoban hotá fusár goríbo, toi nizor fuaindíye nizor Ruáingga hotá hoi zane fán, nizor Arkanor Ruáingga hotá zane fán, cíke fán, nizor fuain aindóre Ruáingga hotá cíkaiyó. Egin honó Mogé ettiri Mog bagi dibo buli hoódde noó, Mogor húduggúa zegin maistor elómdar asé, egine tulí dórodde, Ruáingga hóde ibá ódde añárar decór hókdar. Ruáingga hóde ibáre mani noloilé Arkan cádin noóibo, azazi noóibo, dóre Mog ó moribó. Ruáingga yó dóre mara tákibo, moribó yó, ótolla Mogor nílamu gorí Ruáingga zegin gosí loibar asé, osóli eginoré gosí loibálla endilla aros goródde Mogé. Buijjó né? Honó aijjó gosí loiyum buli hoi nohór. Egin añár decítta buli hoi aijjó nohór. Hondin hoibó, zedin nake muke mari faijjum, edin hoibó de. Boiyó gái, osóli tuáñra Ruáingga zeginoré hók diya gorér, eginoré diyum, edin hoibó de. Ere fiañzu banai banai hái hái boi táile no faiba, yiáno.